Shalom. Parhalado pasahaton. Selamat hari Minggu tu sudah ruas naman dawoti par mingguanon. Martuama akan naro di bagasan Tuhani. Minggu ta sadarion ima namarguar Minggu 14 dung Trinitatis. Topik Minggu ta sadarion dipatimbul debatado akan nadangol. Tapuji ma debata di bagasan lasmi rohat tain dehon ma raja natumimbul.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonondo hata ni Tuhan Jehova, manang ise na mamelehon hamulyateon, ido na pasangapaw, jala mambahen dalan, asa hupatuduhon tu ibana hatuaon ni debata. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, jala para si roha, hupaserep hami rohanami di jolom, jala hupangido hami tuho, sailehon asini roham manggohi rohanami, jala sondangi rohanami marhite-hite tondim, asalam hutinggal hon hami nasa dosanami, jala hutangi hon hami hatam na badiai, saypayan mahatam di bagasan rohanami, asa marparbuay na denggan hami, hupangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma pati ni debata, ima patik sian Heber tolu ayat 12. Matahon hamuma ala aka agadongan, sotung tardapot di manang ICP, sian hamu roha najat, na soporsea, na manundali debata na mangului. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon na hombar tu pati nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu pati mi. Amin.
Padopan ni debata na badiai, tatopoti madosata na godangi, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom, martangi yang tuho, dada mangasahon hatigoran nami, na mangasahon asini roham na godangido, say asima roham mida sandok bangsomi, sesama dosa nami saluhut na, say sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amin. Kabegema hata baga-baga ni Tuhan debata, taringot tuhasesaan ni dosa. Aidang adong imbar nii, ay saluhut do pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata, alay akan nagabe pitor, binahen ni basa-basa marhitesian asin ni rohana, hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata, bahen habangsa parasianan marhite-hite haporseon ni mudarna, hasangapon madibata na diginjang. Amen.
habegema hatani debata turpu epistel di minggu sadarion, natar surat di Lukas 10 onom, ayat sada sahatu ayat 10 tolu, tajahama margati soring. Juara bagas na geduki. Laos didok ibana matu sisean nai, adong mas sadahala nama ora, namar juara bagas, jadi tarboti matu ibana, di pasua saehon juara bagasi artana. Jadi marhusari ma juara bagasi, dia nama bahenoku, ai buaton ni tuakima sianau hajuaron, mamakur dang adong nguguku, manehe-nehe maila au. Jadi sada-sadama di jauh nasa parsinggiran ni induk nai tujolona di dok matu na parjolo roy sadia sigararon mi tutuanta tuna asing muse di dok lau sadia dos sigararon mi 100 tuhukan eme gabe didok tu ibana alap ma surat ni dungi surat ton ma 80. Au pe hudok ma dihamu lului hamu ma dihamu ale-ale marhite-hite mamon nageduki asa iya dung sudai gabe di jakon mahamu tubagasan aka parmianan sogot. Asa molo sohapo sanhamu mangarado ti mamon nageduki ise ma atong pasahaton tuhamu arta na tutui. Dang haoloan sada anak somang 2 induk, sayha soman mado nasada, haholongan nado nasada nari, hombaran nado nasada, toisan nado nasada nari, dang haoloan hamu debata rap dohot mamoni, ima sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jalan na upersa. Amin.
hati dakon maha porsiatai songona di hati dakon ni dongata sa porsian di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na ditinubuhon ni si Maria na gabe-gabian sian tondi perbadia andorang sohaguguhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubano torudung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na sautu dosani di sima ibana pay mamula sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di tondi parbadia jala adong sadauria nabadia huria hato pani ala Kristen aka nabadia dohot dia seni dosa dohot dia taina mandok mula mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora sudah amin.
Shalom. Tabegema tikting namasa di huriata di bagasan mingguon. Minggu tanggal 10 September 2022. Naparjolo goarni minggu. Goarni mingguta sadarion ima minggu pasapulopaton dung Trinitatis. Dohot tema dipatimbul debatado akka nadangol. Napaduahon pertangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 27 September 2022 di Patupa Huriata do pertangyangan sektor maringanan di Garejaon. Turpuk jamita dienet sian pesalmen 186 ayat sada sahat ro di ayat 10. Dohot tema hadaulaton mardongan sabam niroha. Atong ria mahita ro tu partangyangani dipukka masuk pukul 10 sia 30 uip. Ruas Parguru mulai sadarion minggu tanggal 10 September 2022 nunga di jalo huriata gabe ruas Parguru keluarga Amang Himsar Siahaan Ibu Komariah. Alamat keluarga Jalan Cipinang Jaya, Blok LL nomor 7, RT 01 RW 07, Jakarta Timur. Napapaton Warta Dewan Koinonia. A. Seksi Remaja. Di hari Sabtu tanggal 24 September 2022 mulai pukul 10 WIB sahat tunasidung di Patupa Huriata do PA Seksi Remaja maringanan di ruang konsistori. Nats PA dienet sian Joshua pasal 24 ayat 14 saat ro di ayat 16. Pelayan PA Amang Pendeta R. Silaban STH. B. Seksi Remaja Dohot Naposo Bulung HKBP Pondok Bambu. Di hari Sabtu tanggal 24 September 2022 memukka pukul 08 WIB sahat tunasidung HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Patupahon Youth Gathering maringanan di Grand Unedo Jalan Bina Marga nomor 27 Cipayung. Borhat do utusan sian huriata opat halak remaja. Naparjolo Abraham Simajuntak, napaduahon Maradu Manulang, napatuluhon Naomi Nainggolan, napapaton Dame Pasaribu, dohot dua halak Naposo Bulung, ima Edwin Napitupulu, dohot Edgar Napitupulu. C. Punguan Inahanna. Di hari Selasa tanggal 27 September 2022 Nanaingro punguan inahanna HKBP Pondok Bambu naing Patupahon Kebaktian Padang maringanan di Taman Wiladatika Cibubur. Pinangido tusude ruas inahanna ni huriata asa dohot di acara kebaktian padangi. Napalimahon Warta Dewan Diakonia. A. Seksi Sosial. Hobar tuha putusan ni sermon parhalado di hari Kamis tanggal 15 September 2022 Noksalpu bahwa terhitung sejak tanggal 1 Oktober 2022 bagi jemaat yang terpapar COVID jala isolasi mandiri di Jabu, Diakonia Sosial Huria tidak lagi memberikan kewajiban sosialnya kecuali jika dirawat di rumah sakit Manang Wisma Atlet sesuai dengan ketentuan yang berlaku. B. Komisi Beasiswa. Di hari Minggu tanggal 10 September 2022 Noksalpu nunga di pasahat Komisi Beasiswa ni Huriata tu 24 halak ruas nama jalo beasiswa
godangna 10.700.700.000 rupiah dengan perincian sebagai berikut. Siswa SD 5 halak, siswa SMP 3 halak, siswa SMA manang SMK sia halak, dohot perguruan tinggi 7 halak. Penguma sudah 24 halak penerima beasiswa. Huriatta pasahaton mauliate tu sudah donatur. Nasai toktong rade mengurupi ruas ni huriatta nahurang mampu. Tuhatta mamasu-masu sudah keluarga songoni nang akka ulaon nasida. Napaonopon warta Dewan Marturia seksi sending tim doa. Marsogot hari Senin tanggal 10 September 2022 mulai pukul 30 WIB sahat pukul 10 sada WIB seksi sending tim doa HKBP Pondok Bambu Patupahon pelayanan ibadah secara online ke Lapas Narkotika Cipinang. Ima naniuluhon ni amang pendeta R. Silaban STH. Napapituhon, Panitia Pesta Prajubileum Gotilon Natal 2022 dan Tahun Baru 2020 tolu, dot Pesta Jubileum Tahun 2020 tolu. Hobar tuha putusan rapot koordinasi na di tanggal 10 September 2022 noksalpu nunga disepakati a seksi sosial dipamasuk tu kepanitiaan Pesta Prajubileum Gotilon Natal 2022 dan Tahun Baru 2020 tolu dot Pesta Jubileum 2020 tolu, yaitu sada na perjolo Nyonya Siahaan Boru Sibarani sebagai koordinator, 2 Nyonya Papahan Boru Manalu anggota, tolu Nyonya Sintua Kasugian Boru Sitompul anggota, 4 Nyonya Siahaan Boru Pakpahan anggota, 5 Nyonya Erika Marbun Boru Pangaribuan anggota. B. Kantong pelean nasional mengisi kas DSH Huria mulai hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022 saat tanggal 22 Desember 2022 akan dipergunakan laho menambah penerimaan Panitia Pesta Prajubileum Gotilon Natal 2022 dan Tahun Baru 2020 tolu dot Pesta Jubileum Tahun 2020 tolu. Rekening panitia telah membuka rekening atas nama Panitia Pesta Jubileum 2023 BRI Cabang Tanjung Priok dengan nomor rekening 018601296567. Pawaluhon pasangat ulos las niroha. Sadarion Minggu tanggal 10 September 2022 di permingguan pukul 30 WIB dung sidung anon majahatikting di pasahat huriat tado ulos las niroha tu amang Robert Pontas Marbun ala naunggok umur nasida 70 tahun nadiari tanggal 10 September 2022 noksalpu ruas sektor 4 wik 10 tuhat tama natoktong mamasu-masu nasida suang songoni nang keluarga napasiahon undangan konven pendeta marsogot hari Senin tanggal 10 September 2022 pukul 10 WIB saat tunasidung HKBP Distrik Walu DKI Patupahon konven pendeta maringanan di HKBP Sutoyo Jalan Maijen Sutoyo Cawang Jakarta Timur. Napa sepuluhon program dohot anggaran tahun 2020 tolu pinabotohon tu sudah seksi-seksi
dohot punguan kor di setiap dewan sama bahan program dohot anggaran tahun 2020 jala paling lambat hari Minggu tanggal 20 September 2022 nunga dipasahat tu ketua dewan masing-masing. Napa 10 sadahun ruas namar sahit di bagasan persahito do ruas ni huriata na perjolo inang situa marpaung boru siahaan nuaeng dirawat di rumah sakit Duren Sawit ruas sektor tolu wik 12 na paduahon hana lubis nung ngamulak tujabu dung piga ari dirawat di rumah sakit Yadika ruas sektor tolu wik 10 na patuluhon Jackson Lubis sedang dirawat nuaeng di rumah sakit Persahabatan ruas sektor tolu wik 10 tabuan mah di bagasan tangyakta asa tumibu hipas di hilala rohana sida na parpudi manang pa 12 parhepengon na perjolo peleat tuhuria godangna 21.273.575 rupiah peleat tu pusat godangna 2.560.100 rupiah peleat tu DSH godangna 4.450.000 punguma sude 20.304.675 rupiah. Songonima saat nitikting di huriatta di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu tu hatta masude pakkubasion dohot peleani. Bain sangap dohot puji-pujian di goarn ni tu hatta. Tapuji ma tuhatta. Dia muna amanami doot inanami hobartu program ni huriata bahwa dia karuas ni huriata nama rumur 70 tahun pasahatun ni huriata ulos las ni roha. Dia ke minggu nasalpu tanggal 14 September 2022 boho umur ni amang Robert Pontas Marbun 70 tahun laus pengeduhami ma 75 amang Robert Pontas Marbun opung monang duli sian atas guar ni para haladu do ruas ni huriatta pasahaton nami ma selamat ulang tahun diamang Robert Pontas Marbun opung monang doli jala sian hatan indi bata upasahat tami sian poda sia ayat 10 sada nama dok ai marhiti-hitiau gadda ariarim jala tabbadiho akka taun ningolum karena oleh aku umurmu diperpanjang dan tahun-tahun hidupmu ditambah. Laos pasahaton ni huriata ma ulos nars niroha tuna tua-tua nami di bagason bason adorang soho peho kami ulos las nirohai songon padok nina tua-tua ma pasahaton nami tuamang Robert Pontas Marbun opung monang doli horas ma toddi madingin pirma toddi matugu saitu hatta ma namangiring-iring asa liling mahita mangulu niupak padang mangihut simar bulu-bulu sai liling matong hamu mangulu rodi nasar uban diulu sahat tu na pairing-iring paupu upatulu hamima hau simar tulu ditobak ni panaparan sai liling mahamu mangulu dihaliangi akka poparan
penakut tulicak, penakut tulicak. Tapuji debata mariti buku ende nomor 594 ayat sada uhut pelian naparjolo dohot paduahon. Damai ni debata na sumurong sian saluhut naroha
Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu Nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Suara ni debata na diturpukon di tonga-tonga ni mingguta sadarion, imana tersurat di Pesalmen Biddu 110 tulu, mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat sia. Pesalmen Biddu 110 tulu, mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat sia. Titing madukon mamuji Jahuba, namangatoi akan namet-met. Haleluya, mamuji mahamu, ali akan aposo ni Jahuba. Puji hamuma, gowarni Jahuba. Pinuji ma gowarni Jahuba, olat niun, rodi saliling-liling na. Sian habicaran ni mataniari, rodi hasudutanna do si pujion gowarni Jahuba. Tumi bulu Jahuba, sian duhut akka bangso, digijang ni akka langit do hamuliaun nai. Tungi sema songon Jahuba de batatai, tibo ibana marhabangsa. Hape di paserep dirina, manatap na diakka banua gijang, dohok na di tanoon. Ibana pahehehon na met-met sian norbuk, di patibul do na pogosi sian gabbo. Laho pahudulhon ibana top, dohot akka raja ni bangsona. Ibana pahian parupuan nahol di jambu, gabi ina nalas roha mida akka anakna. Haleluya. Ido ianggo sahatna. Amu akadongan na hinaholongan di bagasan gowarni Tuhatta Yesus Kristus, nagabe topik ni mingguta sadarion di patibul debatado akka nadangol. Di patibul debatado akka nadangol. Tuhan menegakkan orang yang hina. Marhite turpuk jamita naung takas tapai utihu nakin tabigido, bahwa di patuduhon Tuhani keberpihakanna tuaka nadangol. Takas do nakin tapai utihut, sian hatan di debata naung taripar tuhita, bahwa di patuduhon Tuhan itu keberpihakanna tuaka nadangol. Molo di hata Indonesia nadangolon didokmai yang hina, didokmai yang rendah. Sipata do didok nadangolon ima namet-met na pugus. Jalata pahutihu do nakin diaka ayat-ayat nang tajaha isidoi suraun jala tagamun akan nadangolon akan asomar hepeng do nanidokna akan nadangol. Ayolo do sipata ala dangadong hepengna gabe didok dangol. Dangol hiyak ku hilala. Ninna rupani ala swadong hepeng di dompetna. HP ala naso hamar hepeng do ibana. Dangol hiyan hu hilala ninna. Nanggoliper na mabula dangadong di dompet tu ninna. Tagamud duala nasumangan hadirion ni sadahala ubadidok ibana nadangol manang
ala napugus hadirion na gabedido iba na nadangol manang ala niya kahatsi ni si taonon gabedidok hadirion na nadangol ay pola buhi martubi-tubi dohonon akka si taonon buhi ma dangol pakilalaan ni sada-sada halak ala martubi-tubi akka si taonon ala nunga parjulu amatai manang natua-tuana dot inatai naturas naburu modding gabe didokma dangol pakilalana boido didok sada-sada halak dangol hadirionna ala dangadong nabui patu paonna laho pasikolahon gelengna agan pengian napistardo geleng non alai ala dangadong patu paonna laho pasikolahon geleng non gabi didok ma nadangol hadirionna nadangol do hadirion ni sadahalak molosodong di hadihana de do takakiada nasing rupani alai hamwa kadungan molotasigati di kamus bahasa Indonesia ahado nanidok na nadangol ahado nanidok na yang hina molotasilidiki di bagasan kamus bahasa Indonesia adong dua kriteria na didok disi taringot tu nadangol manang hina na parjolo mai narendah kedudukanna jadi namar perdemuan tu pangkat namar perdemuan tu martabat jadi orang yang rendah pangkatnya itu juga dianggap yang hina orang yang rendah pangkatnya itu dianggap juga orang yang hina orang yang rendah martabatnya itu juga dianggap yang hina, yang rendah martabatnya. Imana parjulu di kamus bahasa Indonesia. Jalan apa dua hon didok keji, tidak baik. Marpardumuan maun tu pabahenan, marpardumuan tu pangalaho. Marparburuan tu perbuatan marpardomuan tu kelakuan jadi orang yang perbuatannya tidak baik kelakuannya tidak baik dianggap doi nadangol nahina jadi buhado nadangolon molodidok di bibel tai songo dia do hadiriun ni halak nadangol songo dia do hadiriun ni halak nahina laho mangalusi i hamwa kadongan sahapur siaun tauji majo majjaha aka ayat-ayat naditoru ni ayat pitui adong do di suraton ayat-ayat namit metade asa murahi ta mangatusi ahado nanidok nanadangol dia do nanidok nanahina ahado nanidok nanarendah diturpuhon taida dora ditoruni ayat pitui ate adong tarsurak disi sada Musa biddu 40 sada ayat 40 saat rodi ayat 40 sada ditoruni ayat pitui molo tajaha annoni di tengah-tengah bagasta marcarita taringot tu si Joseph naginedis niaka hanggina tu Mesir alaidung di Mesir gabe dipabakit si Joseph gabe dipabakit Raja Parao hadirion ni si Joseph gabe sahalak kepercayaan ni rajai Joseph menjadi orang kepercayaan. Bahkan dia dianggap orang yang nomor 2
di tanah Mesir. Dangoldo haririon ni si Joseph ditikki di bolokon ibana. Naginadis niaka hangginai ibana. Dia merasa terhina. Alai dung gabe di pabakit ibana, gabe raja paidua di Mesir, asing matong sian nahinirim niaka hangginai. Alani mahamwa kadongan nahinahulungan unang liya rohata ti mamering akan dangol. Sotong liya rohata mamering akan nahina. Mana tahu Tuhan sedang membentuknya menjadi orang penting seperti Joseph itu. Marhite-hite na masa na niadupan nai justru ido kesempatan di ibana laho membentuk dirina. Tajinya abang-abangnya menganggap Joseph sudah mati di Mesir. Tetapi Tuhan berkata lain, dia menjadi bintang di Mesir. Di mana akhirnya abang-abangnya harus tunduk dan menyembah kepadanya. Alayanggo hadirion ni si Joseph dangadong balas dendam. Dia kehajahatun ni hangginai. Imana tabireng disadar raja-raja bidu 40 sada ayat 41 ayat 40 sadai ayat namet metiati ayat namet met napaduahon tabereng ditorun di ayat pitui ima sada Samuel bidu 2 ayat 8 takasdo didok disi ibana pahehehon sian orbuk halak na tarjepolhian jala dipatibul napogosi sian gabbo laho pahudulhon tulabung niaka nasangap jala diturpukon habangsa hamuliaon tunasida ay jahubado napuna akka ojahan ni tanoon jala dipaujak di atas hasianganon. Jadi turpuhon sada Samuel 2 ayat 2 ima bagian sian nyanyian Hanna edeni si Hanna dui jalamolo tapa hobbar nakin sian ayat pitu 1 ayat siai edeni si Hanna dui ngolu ni si Hanna dui dinabin nari tahun na disi gabi na lea hadirion ni si Hanna marlea ibana di jolo doho di rohani akajolma ala songoni nguluni si Hannai ati. Alai natakas di patibbo de batai bana marhite na mangalehon na pinangidunai di bagasan tangyang na. Amo kadungan na hinahulungan gudang dorahita na mengalami songon na nialaman ni si Hannau nati. Sipata lia rohani jolma mamereng hita ala sumargeleng ala suadung ridangna ala suadung tubuna dakolan pandangan narendah na niadopan ni si Hanna bahkan dianggap noibana mabuk anggur ala sai martangiangi ibana tujahuba mangido asadong nyan ridangna asadong nyan tubuna jalamolo dileo di batape ridangna tubuna marbaga-baga do hadirion ni si Hanna dia bernajar kepada Tuhan ketika Tuhan memberikan itu dalam hidupnya bahwa dia bernajar.
naikon pilihonon na do tubunay tu Jahoba gabi na posona. Taida do hamwa kadongan songod dia pardalanan ni si Samuel ate na tinubuhon ni si Hannai molotajaha di barita na uli. Alanima hamwa kadongan saha pursiaon jadi molo didok nadangol nahina di bagasan turpuhon bukan ala nasodong hepengna. Atik pedohonot ta dangoldo molo sodong hepeng di sakut tau nati. Alai nadangol manang nahina ima akka jolma naso mardiha dia na dianggap lea ala soadong na diibana. Yang hina itu bisa jadi mereka-mereka yang tidak mendapat tempat di hati orang lain. Yang hina itu adalah mereka yang memiliki batasan secara fisik. Najuk-juk di guari di Pabel di Kionate. Dota kanasing radohonot tadi bagasono basun. Binari tahun ma sada barita mardonga puda hamwa kadongan na hinaholongan adong ma hadirion ni sada halak anak muda di Amerika Serikat naborhat ibana marporang tu Vietnam. Singkat cerita 2 tahun kemudian dia kembali dari peperangan itu. Alai ala bagasna jabuna dao sian pinggiran ni kotai gabedang boy bana langsung tutonga-tonga ni bagasna. Mengina maibana di sada wisma di kotai. Dungi sian wismai maibana martelepon tutonga-tonga ni bagasna. Topet omakna majalo telepon nai. Dinok anak konom manunga mula kau ma ninna si duli-dulion ma alai dia lusi o ma naum ma puji Tuhan nak nunga 2 tahun ko hupai mai mahami selama datang ma kembali di rumah ninna o ma naim madok tu anak nai ala nilas ni rohana dungi ninna anak nai mamadok tu anak nai ma boleh aku enggak membawa temanku ke rumah. Dia lusi omak nai ma enggak apa-apa nak, dengan senang hati mama mau menerima, bawalah temanmu itu ke rumah ninna. Alai oma ninna anak naima dongakku nana yang sibuanokui ima na cacat do hadirionna. Kedua kakinya sudah diamputasi karena menginjak ranjau di Vietnam. Dan tangan kanannya pun sudah diamputasi juga karena kena pecahan mortir. Tinggal tangan kirinya yang tersisa. Ubegi dido omak nama. Mamitor berubah mahadirionna. Sian las ni rohanakin gabe muruk. Ninna omak naima. Nah, apakah kamu sudah gila? Kok maunya kamu membawa orang yang cacat ke rumah? Apa kamu tidak punya teman yang lain, yang normal? Dido omak naima, tidak boleh kamu bawa itu ke rumah. Kamu sajalah yang datang dengan membawa seekor kutu dengan menempelkan di atas rambut kepala sendiri ninna omak naim. Mamanya tidak setuju. Langsung memusai dido omak nai.
hutma di pamate telepon nai, sama saja kamu membawa seekor kutu dan menempelkan di atas rambut kepala sendiri. Itu karena rasa kesalnya. Marsugu nai lau mau maknaun dohot bapakna lau menjemput anak nai di wisma nani dok nai. Sian nadao nungatakas di bereng o maknaun dohot bapak naun hari buron di wismai. Jalai dietong rohana akan atoras ni na menjemput akayana konna na mulaksian medan perang ma akan atoropi. HP nadongdo na bunuh diri. Nama dabuhon dirina sian lantai patuluon ni wismai. Dungi di Paresoma ternyata dangadong pakna duasa do tangan kananna holan parhar birangina ma. Rupanya jika dia berbicara tentang temannya yang cacat itu, dia sedang berbicara tentang dirinya. Bodoh tabayak ko namangin ngate, sungguh dia rasa sedih doh rohani natai saat mendengar ibunya menolak kehadirannya. Jala di saku baju ni si doli-doli nakin ditemukan secari kertas dengan pesan, Mama, Papa, 2 tahun yang lalu saya pergi dengan membawa cinta. Saat kembali saya berharap cinta itu masih ada, tetapi rupanya cinta itu sudah hilang bersama hilangnya kedua kaki dan sebelah tangan saya. Maka buat apa lagi saya hidup? Ima isini surat nai. Majahai o makna, walan natangis ma, jala disolsolima dirina. Amwa kadungan barita merdonga puda mau nate. Alai macayar gadui rupani lau menginspirasi hita. Adong do nasongoni. Holan ditikisi kop do ibana di jakon. Ngolonung adong tihasna dohot hahuranganna dang di jakobi. Dak pula deu-deu ati si Sambo nang pe jenderal hadirion na dungadong tihasna dang adong bijol manaulo majakkon ibana. Balik sasi pata olo ma di parsuada. Amwa kadungan memang mardongan aka pejabat, aka namora, aka namar pangkat memang impian ni kita sudi jol maduiate. Saya mardongan banyak kita tu aka pejabat, tu aka namar pangkat. Tuk suadong dosian hita namar cita-cita asa mardongan tu aka nalea. Asa mardongan tu aka nadangol, dangadok kita namar cita-cita mardongan tu aka nadangol, do tu aka nahina. Dak pigara songon Bunda Teresia na di Kalkuta na di India iya te. Torus do ibana sai mardongan tu aka nadangol, torus do ibana mardongan tu aka nahina. Mulubuin yan unang dais hita tu aka nadangoli. Mulubuin yan unang dais hita tu aka nahinai. Adong do halak na marasa moru arga dirina ala mardongan ibana tu ala nalea. Moru harga dirina ala mardongan ibana tu ala nadangol. Rajuk do tatut toni mariti akka televisi pilim-pilim nasongoni ate. Adong kasta antara ni namora do na pugus, antara ni nasangap do nalea. Maila ibana mardongan tu halak nalea. Maila ibana mardongan tu halak nahina. Alayang go tu hatta dak songoni.
Jalaido na binaritahon na tuhita di minggu sadarion. Ido na hinatidakon ni turpug jamita di minggu sadarion. Atik pe tibbo tuhatta dido nakin mangatasi salut. Alai di paserep doruhana manatap akan na di benua gijang dohok na di tanoon. Ditatap do akan na dangol. Akan na dangol marparniahapan. Lausima hamwa kadungan na hinahulungan nagabi barita las niroha dihita. Orang bisa tidak menghargai orang yang rendah, tetapi Tuhan menyambut mereka dengan baik. Orang lain bisa tidak peduli kepada orang yang hina, menganggapnya jijik, tidak pantas, tidak layak, hina dan lain-lain. Dak pola bohai, alai taingot ma Tuhan menghargai mereka. Lausido nanidokna oleh karena engkau berharga di mataku dan aku mengasihi engkau. Idok Tuhan tadi Yesaya 40 ayat 4 yate. Ubain narga doho wida jala ahu maka holongiho. Ima didok de mata tuhita. Alanima hamuaka dongan saha porsiaun, bahkan Tuhan pasang badan kepada orang-orang yang hina. Tuhan itu pasang badan kepada orang-orang nadangol. Nasa nabinahinmu tusada anggiku namet meton natuau dui di bain hamu. Segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Makanya saya katakan tadi, Tuhan itu pasang badan kepada orang-orang yang hina. Tuhan kena dangul. Begitu berharganya orang hina itu di mata Tuhan. Begitu berharganya orang-orang hina itu dibuatnya. Itulah Tuhan yang kita sembah itu. Itulah Tuhan yang kita imani itu. Yang peduli dan empati tusude hajol maun. Alani hamwa kadungan nahina hulungan sasitong nadakolan nadangol nadijakon Tuhan tadi. Alai sudido hita dijakon ibana. Songonima nang tu amanami marbun namarulang tahun 70 tahun jalanunga di pasahat huriata ulos las niroha tuhamu. Ala di patu pahamudo syukuran tong di garijau non di ruang pola bagajang ukuramang ate anope di jamita ta bagajang di siate. Alai nanang do isi mahita ate. Ubay nabuhi hita sahat tu 70 tahun. Dangalani gugut tay, dangalani kemampuat tay, dangalani sinadungat tay, alayasi ni rohani di bata dui. Jala sudedo hita di jakko ni bana manak sungut dia pe keberadat tadi bagasanot bason. Atong tapuji maibana. Nasai berpihak tu hita manang sungut dia pe keadaata. Amin martangiang mahita. Mauliate maruhanami di Tuhan marhite hatam naong mamakulingi hami di bagason bason pasu-pasu jalalopok kun mahatami tu bagasan rohanami bi asahu parbuihun hami marhite sian hatam parbuih akan adinggan parbuih akan atonggi
ayargado hadirion nami di hadapanmu. Jauh badai bata manami, ubuan hamimat hadapanmu marhite tangiang nami, diaka program-program, diaka sihubasan ni huriam, di bagasan minggu-minggon. Pasu-pasuonmu akan aposom parhaladum, nangakaruas ni huriam, di bagasan namarhasa daun, di bagasan kesehatian, lau mangula akau laun na pinasahatmu. Asalam marsangap ho Tuhan, lau sungunima upasahat hami tuadupanmu, amanami Robert Pontas Marbun, opung monang duli, namarulang tahun 70 tahun, jalanunga di pasahat huriam las ulos las niroha. Anggiat matuhan sigajang umur amanamion pasu-pasunmu, nang tujuluan niarion, ala gudang dopiakan nasinakap nirohana, di tunga-tunga ningoluan lumubima, maradupon naka pinoparna. Lehon Tuhan gugu dohot hahipason di hadirion ni amanami. Lau songonima Tuhan hubua kami tu adupanmu di bagasan obason, akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton, songonima na di bagasan pemulihan. Di inang nami nyonya Sintua Marpaung boru siahan, na sedang dirawat di bagasan obason di rumah sakit. Lumobima Tuhan, yanakon nami Jackson Lubis, nasai marulahulak dirawat di rumah sakit, numaingon di rumah sakit Persahabatan. Dangadong naso tarpatu paho Tuhan di ngolu namion. Molosongoni piaka parsahito ni masa dihadirion ni yanakon ni huriam do dinanami. Pasu-pasu matuhan hadirion na di bagasan gugu dohot pangurupion na siyan ho. Pasu-pasun mu Tuhan pamikirion niya ka dokter medis na manangani parsahiton na asa jupang hamamalum ni parsahiton ni. Pos dorohan nami Tuhan, peut so dihilala, tanggal so dihilala, parsahiton ni siyan pamatang na. Mauliati rohanami di ho Tuhan, ala naong di bagasan pemulihan, buru ni huriam, hana lubis di bagasan obason. La martabba ma hahi pasoni pasahatonmu dihadirion na tujuluan niarion. Songonima Tuhan, ubua kami tuadupanmu akaruas ni huriam, namarulang tahun di bagasan minggu-mingguon, minggu tanggal 10 September 1 Sabtu 24 September 2022, torop nasida 24 halak. Lau songonima atik tungadong siat tonga-tongani ruas nuriami, naso tarsurat guarna di wartaon, totong Tuhan upasahat kami tuadupanmu, asa sigajang umur manang nasida saluna, pasu-pasunmu tujulan niarion, pasu-pasunmu ngulunami Tuhan, di tonga-tongani ka ulaun na pinasahatmu dope, gohima asa di bagasan las niroha, pangurupion, dohot hatauon nang hahipason nasian hoami, mangula akasi ulaun na pinasahatmi. Mauliati di ho Tuhan, pasu-pasunmu ruas ni huriam, siya nakayanakon na metmeti saat rodilan siya, dia kapardalanan ni ngulu na pinasahatmu dope. Mariti Jesus Kristus, martangia kami tuhadupanmu. Amin. Mari demahita sian nomor 505 ayat sada laus mardalan ma piliata patuluhon dot pau paton.
Satangyakon mapeliata tuadupan ni dibata martangi yang mahita. Ali dibata amanami nadi banua gijang. Odo haruan ni saluhu selehon-lehon nadinggan. Dona saulibasa namali utus. Upasahat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap nahucus di jolom. Pasu-pasu mai jalara mutiasa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu. Di tongah-tongah ni huriam doho di portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaunmu say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tu gihon tu pangunjunan palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaurhon ma damena tu todim. Amin. Oras mahita saluhut nak. Soma. Amang marbun tu sama tong amang. Sama amang marbun. Pakai mau ulos mi na dua-dua. Pakai ulos mi na dua-dua. Sampai son. Ya. Dihamuna amanami dot inanami. Sini mang. Sana mang. Sana. Kami nama kubasi mingguta sadarion di minggu sekolah minggu pagi do siang di bagasono bason pasahaton selamat hari minggu ma dihita salukna oras ma dihita ya ya agak zona agak zona ya masker teh, buka masker. Ya, nang selalu. Kayak nang, masuk kamu. Masuk kamu, masuk kamu. Masuk nang.
kamu. Ya, ya, simam. Ya, ya, iya, ya bang, ya bang, yuk, ya bang. Udah. Sini aja nang. Kalau nggak sini nang, sini. Biar apa? Biar pas. Lima tuh ya, situ aja. Oke, udah deh. Ya.